was a young girl in my room all by myself, dreamed I'd fall in love once. Otra de las situaciones que más nos encontramos en nuestra consulta y sobre todo forma parte ya del día a día y de nuestros actos clínicos es la pregunta de: doctor, mira, noto que aprieto mucho los dientes, me levanto con un dolor en el cuello, cada vez tengo más desgaste, me han hablado mi vecino de que le han puesto, algunos dicen un cacho de plástico, un protector bucal, todo eso se refiere a lo que sería una férula de descarga. La férula de descarga para mí hoy en día es de los procedimientos menos invasivos, menos costosos y más útiles que podemos utilizar nosotros en nuestro día a día de la clínica. ¿Por qué? Porque actualmente el bruxismo es una patología que consiste en apretamiento de dientes inconsciente, nocturno, diurno. Lo que está claro que un bruxista, hecho por un estudio por la Universidad de Nueva York sobre 15.000 pacientes, el bruxista diurno siempre es nocturno, porque hay gente que dice: yo nada más que aprieto los dientes por el día y después por la noche yo es que duermo con la boca abierta. Error, dormirás con la boca abierta porque tendrás una apnea del sueño y de vez en cuando te encontrarás con la boca abierta, pero apretarás los dientes. Es decir, el bruxismo, que es la enfermedad para mí del siglo XXI de la boca, hay que tratarlo con una férula de descarga, porque si no, no solo vamos a desgastar los dientes, sino vamos a tener una patología articular. La articulación que va a verse afectada es la articulación temporomandibular, que es la articulación que une la mandíbula con la base del cráneo. Esa articulación no es escayolable, rara vez, es muy difícil de operar, tiene un acceso muy complicado y da una sintomatología muy difusa. Vuelve loco a los otorrinos, porque vuelve loco a los osteópatas porque no saben muy bien de dónde va, y la solución inicial es muy sencilla, es una férula de descarga. La férula de descarga no es ni más ni menos que un posicionador mandibular, no es un protector de dientes. Consiste en que nosotros tomamos una serie de moldes, lo montamos en un aparato que se llama articulador semiajustable, que es un simulador de su mordida. En ese articulador semiajustable ajustamos la posición, digamos una posición fisiológica que se llama de relación céntrica, que es una posición mandibular, es decir, su cóndilo, es decir, la parte superior de la mandíbula que se une con el maxilar, tiene que estar en posición de relax. Cuando uno se pone la férula de descarga, el maxilar se encuentra en relación céntrica. Cuando nosotros apretemos los dientes, no sobrecargaremos esa articulación, protegeremos los dientes. Aparte de eso, el siguiente estadio sería un tallado selectivo, que consiste en tallar los dientes un poco para conseguir esa relación céntrica. Y ya en un tercer estadio, ya tendríamos que hacer una intervención quirúrgica que consistiría en una maxilectomía parcial, que es quitar un trozo de maxilar superior para que la mandíbula consiga entrar libremente en su sitio. Todo eso son procedimientos que, por supuesto, nosotros hacemos día a día, pero si ponemos una férula de descarga en su momento, nos ahorraríamos muchísimo trabajo.